Une femme engagée pour les femmes, c'est le plus beau rôle? Ou c'est celui qui vous intéresse le plus? C'est celui que vous investissez le plus? C'est vital pour certaines. Si personne ne bouge, ce qui est le cas, comment on peut se dire je suis passée sur Terre et puis j'ai rien fait, je m'en suis foutue. C'est pas possible. Mais alors, ça part pas d'une culpabilité, parce que de la révolution iranienne en 79 au soutien de Jacqueline Sauvage, vous le savez, cette femme victime de violences conjugales qui avait abattu son mari et qui a été graciée par François Hollande, ça s'est passé en 2016. Vous êtes de tous les combats féministes, y compris au sein des mouvements Ni pute ni soumise, Oser le féminisme ou encore le 50-50. Vous êtes toujours en première ligne, mais peut-être parce que vous savez de quoi vous parlez. Peut-être parce que de votre parcours, de ce qui a pu vous arriver, des violences que vous avez pu subir. C'est pas ce qui m'est arrivé, c'est que j'ai grandi dans une société qui permettait ça. C'est-à-dire ? Qui permettait les maltraitances des femmes, qui permet toujours d'ailleurs. La position des femmes, c'est politique. Oui. Et tant que les politiques ne s'empareront pas de ça et de mettre de l'argent pour sauver des femmes et pour essayer de faire respecter l'égalité en toutes choses, on n'y arrivera pas. Alors qu'aujourd'hui, évidemment, il y a une urgence chaque jour, mais aujourd'hui, même avec le couvre-feu, parce que pendant le confinement, vous êtes monté au front pour sensibiliser tout le monde face à l'explosion des violences en milieu confiné. Vous en avez entendu parler, évidemment. D'ailleurs, je rappelle dans l'émission, le numéro pour les victimes de violences verbales ou physiques, c'est le 3919. Mais là, avec le couvre-feu, c'est la même histoire. Pour se renseigner, attention, c'est pour connaître le parcours et comment on peut faire pour essayer de se sauver d'une mauvaise situation. Ça ne résout rien, le 3919, mais c'est très important qu'il existe. Ce qui résout les choses aussi, c'est d'être là pour son voisin, en fait. Pour son ami, pour son voisin, pour sa famille, d'être à l'écoute, d'observer, d'être vigilant, parce que tout le monde n'a pas forcément. Ce qui résoudrait les choses, ce serait de faire une vraie formation des métiers de loi, voilà, ce qui n'est jamais fait, voilà, c'est tout. Ça veut dire quoi, une formation ? Une formation, c'est-à-dire que quand une femme, ou un homme d'ailleurs, arrive pour dire « j'ai été battue, j'ai été violée, je suis en danger de mort », on le croit, on la croit, on accepte, on prend sa plainte et on fait suivre, et on ne la renvoie pas chez elle, et on fait suivre au procureur et on la met à l'abri en attendant qu'on aille chercher le mec, qu'on lui mette les pinces et qu'on le mette à l'abri le temps de savoir un petit peu ce qui se passe. Voilà, tant qu'on ne fera pas ça, ça ne pourra pas avancer, ça ne pourra pas évoluer. On a tous un rôle à jouer et il faut en parler tous les jours, tout le temps. Et quelque part, je ne suis pas sûre que l'enchaînement soit très heureux, mais quelque part... Si, moi j'allais enchaîner. Voilà. Alors faites l'enchaînement. Allons-y, Eva. Quelque part, il me semble que ce livre est une suite de mon engagement et d'une certaine vision des femmes, bien que... Les bruits du cœur, chez Kalman Levy, les bruits du cœur. Oui, il ne soit dit que cette femme est violentée, etc. Mais malgré tout, c'est une position, voilà. C'est une position, c'est pas une posture, c'est une position sociale, j'espère littéraire. Et peut-être que si les femmes commencent à prendre à bras-le-corps la littérature, le cinéma, la culture et assiègent les postes de direction et prennent les armes et les outils pour faire des choses, peut-être que tout ça va finir par se... Peut-être. Voilà. Oui, parce que Marie, c'est l'héroïne de ces livres, doit se relever de nombreuses épreuves que la vie a mis sur son chemin. D'abord, l'échec de ses ambitions artistiques. Et vous écrivez « Le sentiment d'échec ne s'arrête pas là, il tisse autour des êtres toute une gangue d'immobilisme, encore une fois ». Alors comment on fait pour faire bouger les choses ? Elle, à force qu'il lui arrive Justement, elle essaye de correspondre à ce qu'on attend d'elle et elle a choisi la peinture. Elle a choisi la peinture, sauf qu'il n'y a pas de place pour les femmes peintres dans la société. Les femmes peintres, on les retrouve dans les ateliers, chez elles, tranquilles, en train de peindre. Mais on ne les retrouve pas dans les expositions. Bon, en tout cas, ce récit, c'est aussi un récit sur la résilience, sur l'espoir. Vous écrivez que le défi pour l'héroïne, finalement, c'est de gagner la partie contre le destin. Est-ce que vous pensez, et pour tous ceux qui nous regardent aussi, qu'on peut tous être maîtres de notre destin ? À un certain moment, oui. Mais il faut avoir vu le bout de la souffrance, il faut avoir vu le bout de ses limites et d'abandonner et de lâcher prise et de dire OK. Vous vous souvenez de ce jour-là pour vous ? Non, moi, j'ai jamais lâché prise. Je lâche pas prise, je suis toujours là.
Et il va falloir me taper dessus, si vous voulez, pour que j'arrête.